tale ga vei kemuni na dau nanamaki tiko mai kina ena veisiga kece sara. Na daru serekali namaki ena mataka vinaka nikua, na kena vola o Richa Vale kei Asi Police Station. Au vakabula raraba saka mada ki Viti Ailadi, meu qalina ena cola vina, cola riki, cola gali. Me sautu na vosa, na basulawa sa boloraki, e sa dau bula kece saka na ovisa e Keiasi. Ki na umaqele dabeca meu vacia ki Viti, ka ni dau kalawaci ga na kau, isa e siri. Na matako kei na saunivalu na lali sa qiri, vinaka saka na loloma na moli levu kei Mataitini. Keiasi Police Station e kilai na yacana, na vatumali e dabe toka kina ka qarava. Kena rokovi na lawa ena vosa raraba me vaka na kucu, butako vata kei na waigaga. Tikotiko ni matanitu e vatumali e karona. Ena kidavaki iko taumada ena dua na vacola. Rohit vata kei Durumoli rau dabe mai na kona, vale DO ena imatau ka rau veibasai toka. Keiasi Hospital, nasi dredre ga meu cula. Valenivolavola ni yasana, isa me ra cuva. Positofisi, tabana ni teitei dau sa bula ki na sucu kei na mate, davo no mai Tutuna. Valenivolavola ni DO e veivakatorocaketaki. AHNP o Nabobucu saka me mai veiqaravi. Tabana ni wai e Kaqima e tiko e Vatumali. NCC kei NDS me ra vuli tu noda kacikaci. Au vakabula saka ki Veivalelevu, Tui Davucukia kei Tui Namataku e Serequ. Tui Nasikawa, Tui Moqodro sa devu. Nabuavacu e tekivu na tinia o Korolevu. Iyala ni vanua ni veiqaravi meu vocia nikua. E sa noba ki na kena colo saka ni vanua. Na moli sa votu o Naitasiri kei Sauvakarua, na Viti Levu ki Namosi, o Matokana ki Serua. Sega vakadua na guce ka vosoti na dusi. Cabe se siro na lawa ga me na vakamuri. Na iqamu, na liga ni marama rui ka bibi, qai karakarawa katabuto nona isulu kaki. Sala ki veisau sara o na vosa ni da raica mai na titobu ni basulawa ka dau kilai kina. Ki na matanitu, ki na lotu ra vakawaqacina, au bau vakamuduo ki na veitabana ni ovisa. Isa meu cavuta na yacadra ena vakatilau. Taumada ni bula saka tale ga na turaga na DO. Keiasi Police Station tu ga, here we go. Au le juqoro mequ kwayawa vomutou. Vakayadra saka au kira na kena matatikiti. Koro Oka, o Saivou e vakadiakia noqu siqe. E mai liuakia na veiqaravi me vakadidike, vinaka saka turaga ni ovisa Sabino Duaibe. Au dewa tu ki Ba taumada meu vakabula. Na Darivatu na kemu sautu au bese ni suka. Ki Nadrau e nomu vale levu au laki cuva, ena veiliutaki Satini Semani na veiveiula. Na veiwekani e meda sa na qalovi Vanua Levu. Ica Audrove, isa ni bula sia, ece na tavalequ. Na Vakaru e Wairiki ena bui ni ika lelevu. A Musa Dege o CO Tumeli Lewa ni Wailevu. Koro Walau e Vaturova, au here Shimba Oilei. O Vuinadi na parataisi e dredre me kunei. Charge Room NCO Kovula, o Ratu Tau Medei, bula sia viro Kovula Misidome Baseisei. Ki na gusu ni Sigatoka River, meda sa na mua. The home of the late Steelman, e kilai nikua. Na yawa magi Chubuniwai, iko Tahila e naba dua. O Special Branch Officer PC, Naomi Kuruibua. Na ose masi ni Nadro ki Veiqo e Vouyawa. Mai na vosa au cavuta, au kila ni o taura rawa. Na Rewa na sesevia me dau viri kawakawa. Former Nadroga Warhorse Apisai Turukawa. Vei kena ikarua isa mequ kere vesukoto. O iko na vatu dei ni bose ni tikina se vakoro. Na mataku, na mataqali o Mataitini ena Saucoko, na ikawakawa Saviria o Lavo Jone Ravoro. Na Cinadroga General e kilai e Viti raraba. Era bau mai veitomani mera lai tiko vinaka. Lomawai nodra koro e kena ika e sa daba. Colovena turaga naita PC Jone Taniwaqa. Ki na iyala kei na vosa ena vanua vakamagodro. Na bau vamomo i Werelevu e Sawaieke Uqoro. Na mataku kei na tikina o Auosiga na koro. It's a Colgate smile from PC Lemeki Kurisoqo. E Jikai Kelegwa o koe qu Jikiboto na tarabu. Ki na iuli ni lori, transporter e matamataqu. Na Saucoko o iko takia ga o koe i na mataku. Vinaka vakalevu na veiqaravi, Saula Kunavatu. Wauosi with the hospitality, am I loud and clear? Me qu riubalere i Ruai na malea qu tolavia. Na mataku levu tikina meu na vakaciria na iloloma levu vei PC Samisoni Naria. Ika na se vou sa na vakaisaluwaki. O ile lewe ni nuku, o yau qi kerecagi. E draiba meda sobu kece na veiwekani, au vakamudua vei PC Apenisa Nalagi. O Matokana mai Lomaivuna Daudivi, kei na koula drokadroka na sasalu au lili. Na sikawa kei na tikina na duna sa cilivi, vinaka vakalevu kuruaqu, WPC Maraia Kuini. Vadravadra kei sasa sa cobolo na sigidrigi. Ki vei Radini eso na vosa me qu lai vosoti Riki. Sa nia ga ina talaicake ni nabatia o Viti, WPC Vinadu Mataqali Doibe Mili. Dela ni Tualeita na vuda mera vitiviti. Koro Tabalei ena imawi ni Uraikivi. Na dalo wadrega ni ba isa, isa riki. Vinadu PC Rosivela na dibi. Ki na co bicibici ena vale levu au ya tama. Na lawa ra ena dali a mavinaka sa yadra. Koro na usori e lai vakamatatataka vinaka uraga maqali na polioni wara. Sa koca tu na vatu ka viritaki na itauwelu. Vinaka saka na vosote ka liaci tu na cegu. Na mosi nomu koro Togatogai ki Seremu, Drabula Nakwa, PC Venasio na Kavulevu. E lewe tolu mai na yasana o Ra ena waqa oqo. Na vosa ni veitauvutaki e muria ka tarao. Mai Wairuku ki Davutukia na ivi Dakaelo. Au qi hita boto ina tore i Uraia Loqario. Vualiko Tailevu qe au ri gagaji. Turaga na Ratu rui sautu nodra baravi. Mata Vatucou kei Qoma e yasana Rauravi ki Delakado Tailevu vei PC Penibati. Biu na baravi kei Dawasamu ni kauti au na kui. E atu yasawa balabalavu au lai kere vei Sui. Na Viti au ciba ni o tiva kece ga na duidui. Cola vinariki lequ mataqali i Laitia Bului. Na ivi ni Bemana e veimuloci au kere vesu. Kena malea ni tore maru ai Tom tavalequ. Mai Vuanilagirua ki Tonuve Dalakicegu, cola vina OB, PC Tusela, na Vunisalevu. Tuvou ni bolabola era matavinaka. O Voluiasi sa leqa na waikoula au lagata. Na balebale lei na koro tikina o Bemana. Let's hats off down to Esi Luke Nawaqa. Meu mai tinia saka tale toka qo la e yasaqu. Sa i kei asi ga na koro ni veikau salusalu. Au sa na butuka tu na bereki mai yavaqu ni kena iqimaqima o Taraiasi Saunivalu. Meu suka taya na vudi na kau me bale. Loloma ki na vosa ena siro kei na cabe. Kei asi police station au vura saka tale. Ki na qara na itasiri. Qo ga o Richo Vale. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, au sa vakanuinui vinaka levu ena vuku ni veisemati ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa ena nomu serekali. Ciqomi rawa tiko ena mataka nikua, Balolo ni Vakanananu, au vakanuinui vinaka levu vei kemudou na wekaqu mai na yasana e 14 noda vanua, dau vakaiotaka na vanua dau vosa bobului mo dou na lai veiqaravi kina, vakabibi ena tabana ni lawa, ka dou sa sema tiko qori mai Keyasi na Vosa ena siga vinaka edaidai. Ena veisureti qai namaka tale tiko na Moniti ni macawa ka tu mai. Nomu serekali namaki, sala ni ka.